Hola, bienvenidos a todos. Estamos acá en Descubriendo Juguetes y este día queremos mostrar esto que nos ha encantado, la verdad, que es una máquina lavadora de ropa y una máquina de coser. Como pueden ver, aquí es como una serie de mini accesorios para el hogar. Acá tenemos la información de cuáles otros son los que hay, como tenemos este juego de refrigeradora y microondas. También está como aspiradora y plancha y los demás, ¿verdad? Pero de verdad que nos encantó esta. Entonces este día la vamos a probar junto con ustedes. Vamos a buscar unas tijeritas. Creo que por acá tienen una cintita que vamos a cortar con cuidado. Si no puedes, busca ayuda de un adulto. Vamos a cortar. Vamos a ver qué tal. Veamos cómo viene esto por acá. Saquémoslo. Vamos a poner la cajita a un lado. Vamos a sacar porque es lavadora. Con cuidado. Y aquí está, amiguitos. Podemos observar. Quiero ver si se levanta esta parte. Veamos. Oh, sí, miren, se levanta. Vemos que tiene su botoncito acá. Que ya lo vamos a probar. Aquí está el área de baterías. Y su manguerita. Veamos. Oh, sí se puede retirar, miren. Por lo que vemos en la parte de adentro. Quizás se puede sacar el agua. Vamos a probarlo. En un momento. Vamos a dejar esto por acá. Y vamos a revisar esta máquina de coser que está bellísima. No me aguanto las ganas de probar esto. Vamos a ver. Vemos acá que tiene una como tornillito donde se pone la batería. Vamos a ver si tenemos un destornillador por acá para probar nuestra máquina y nuestra lavadora. Bueno, acá ya tenemos el destornillador. Vamos a probar primero nuestra maquinita lavadora. Vamos a ver acá. Con mucho cuidado para no dañar nuestro juguete. Creo que acá lo podemos sacar muy bien. Aquí está. No lo perdamos, pongámoslo por acá. Vamos a abrir. Y como pueden observar, usa baterías AA. Las tenemos por acá, vamos a ver. Para probar nuestra máquina lavadora. Aquí están. Ponemos en su posición las baterías. Y le ponemos su tornillito nuevamente para asegurarnos que todo está bien. Le damos vuelta. Ahí está. Vamos a ver qué es lo que hace nuestra lavadora. Aquí este es el botón, apretamos. Oh, miren, da vuelta al interior. Miren, ahí está dando vueltas. Vamos a pararlo. Muy bien, quizás vamos a intentar echarle agua, a ver qué tal, porque veo que acá tiene esta manguerita donde podemos sacar el agua. Antes de probar nuestra máquina lavadora, vamos a poner las baterías a nuestra máquina. Vamos a hacer esto a un lado. Vamos a ver qué baterías son las que ocupa nuestra máquina de coser. Veamos acá. Ponemos nuestro tornillito donde no se pierda. Veamos, vamos a buscar nuestras baterías. Creo que es de estas que va a usar. Veamos. Sí, exactamente estas son baterías AA. Acá tengo una, se las vamos a poner. Asegurémonos que estén puestas como debe ser, correctamente. Ay, uy, casi se nos cae. Tengamos cuidado para no dañar nuestro juguete. ¿Dónde? ¿Qué hicimos? Nuestro tornillo, aquí está. Lo vamos a poner para asegurarnos de que esté seguro nuestro juguete con sus baterías adentro. Vamos a ver. Ya pusimos nuestro tornillo acá. Y veamos, creo que este es el botón de encendido, este que está acá. Este. ¡Oh, qué hermosa! Y está trabajando. Miren, como que fuera una máquina real. La verdad que está muy bonita. Pero tengo curiosidad con la lavadora. Vamos a ver qué tal. Voy a conseguir
agua un poco solo para probar y vamos a ver qué tal funciona. Porque sí, vemos que se abre y tiene unas aspas al interior que dan vuelta y tiene su manguerita. Vamos a conseguir un poco de agua y la vamos a probar a ver qué tal, qué resultados son los que obtenemos de esta lavadora. Bueno, aquí estamos ya, tengo un poco de agua acá. No estoy muy segura de que le podamos echar, pero haremos el intento a ver qué tal nos va. Le vamos a poner un poco, pero abrimos nuestra tapa por acá y le colocamos un poquito de agua. A ver qué tal. Vamos a poner agua. Uy, esperemos que todo salga bien. No le voy a colocar ningún tipo de jabón porque quiero ver si efectivamente se mueven las aspas y todo. Vamos a cerrar la tapadera y vemos, creo que por aquí se mira. Oh, ahí está, sí, miren, efectivamente está lavando. Vamos a levantar esto. Y ahí está lavando. Me ha encantado esto, lo vamos a parar. Vamos a poner, aquí está donde tenemos el agua y vamos a ver si sale de la manguera. Veamos acá. Quiero poner nuestra tacita con agua y vamos a elevar un poco la lavadora. No sé si pueden observar que sí sale el agua. Como una lavadora normal. Veamos que está quedando poca agua al interior de la lavadora. Ahí está, miren. Y se terminó. Nos quedamos sin agua en el interior. De verdad que está muy entretenida, no sé, muy curiosa. La verdad que me encantó. Esta es una creo que de mis preferidas. Y sí, la verdad que creo que vale. Vamos a hacer a un lado esto. Vale la pena. Estos pequeñines se van a disfrutar mucho con estos juguetes. Valen la pena. Están súper recomendados y un precio muy bajo. Para lo que obtenemos de esto, está muy bien. Así que no te olvides suscribirte al canal para conocer y descubrir más juguetes en los que vamos a estar poniendo a prueba y darles nuestra aprobación. Estos definitivamente están aprobados por Descubriendo Juguetes. Nos vemos a la próxima. Chao.